Di musim penghujan ini, keadaan kandang selalu lembab dan basah. Hal ini dapat menyebabkan ayam kesayangan kita rentan terkena hama atau penyakit pada ayam. Salah satunya yaitu penyakit ngorok. Penyakit ngorok atau CRD. Penyakit CRD ini disebabkan oleh bakteri. Dan penyakit ini biasanya menyerang ayam pada umur 4-9 minggu. Penularan terjadi melalui kontak langsung, peralatan kandang, tempat makan, tempat minum, manusia, telur netas atau DOC yang terinfeksi. Selain itu, kelembapan kandang juga menjadi faktor pemicu terjadinya penyakit atau virus bakteri tersebut.